otros parecen no querer que la película sea vista o difundida. Todos sabemos que plataformas como Netflix son capaces de adquirir prácticamente cualquier película que les lleven. Los criterios allí, aunque descritos como estrictos, en la práctica parecen bastante flexibles. Aún así, parece que rechazaron con vehemencia la oferta de los productores, aunque esto no ha detenido a la película de tener su propio camino. Se ha convertido en la sorpresa del verano, con 40 millones en taquilla durante sus primeros 6 días. Esto proyectándose en muchas menos salas que Insidious e Indiana Jones, así que este logro vale el doble. Además de que oficialmente se podría decir que es una película taquillera, teniendo en cuenta, desde luego, que se trata de una película independiente y de bajo presupuesto. Verástegui ofreció el proyecto a Disney, a Netflix y a Amazon, y lo rechazaron. Y claro, ¿no? Verástegui o es un dormido o inocente, y no sabe que estas empresas van en contra de toda esta conciencia que hay que despertar con esto. Pero bueno. Y no solo eso, sino que hasta lo promueven subliminalmente estas empresas, ¿no? Con todas estas que incluyen en todas sus películas de la Agenda 20, ya saben. En el segundo video, Verástegui cuenta cómo fue que Timoteo Ballard, el héroe real, eligió al protagonista de la película, a Jim Caviezel, para que lo interprete. Pero lo mejor es el tercer video, donde CNN desprestigia la película y la vincula con teorías conspiranetas. Es decir, que la película va a ser más mal que bien, según ellos. Y es lo que yo les comenté en otros videos. Van a empezar a tratar de desprestigiar la película, más allá de que sea buena o mala, sino el tema de la película. Lo van a tratar de desprestigiar, lo van a tratar de tirar abajo y a relacionarlo con, bueno, con teorías. En la campaña de desprestigio que les dije que iba a empezar luego de que la película se estrene en la primera semana. Acá les voy a dejar el primer video donde se habla de la oferta a Netflix y a Disney. Finalmente, la película ya terminada, hace 3 años, pues yo toqué puertas en Netflix, en Amazon. Llamamos a la gente de Lionsgate y otros estudios, y nadie estaba interesado, nadie. Pero bueno, me quedé con lo de Fox. Bueno, entonces estamos con Fox y de pronto llega Disney y compra Fox por $80 billones. Compra Fox Latinoamérica, Fox Estados Unidos, etc. Entonces la película pasa a ser propiedad de Disney, donde teníamos un contrato de muchas cosas: el lanzamiento de la película, una serie de televisión. Ellos tenían el compromiso también de pagar un dinero. Un contrato complicado, sobre todo porque pues ya era otra compañía la que estaba adquiriendo los derechos y el contrato de Fox. Voy a enseñarle la película a los nuevos directivos, al nuevo equipo de Disney. Ya mis amigos de Fox estaban todos fuera, todos se fueron. Llega Disney, le enseñó la película. Y bueno, el grupo fue muy honesto, me dijeron: esta película no es para nosotros, esta película no es para Disney. Muy bien, yo tenía que hacer unos pagos, pero también ellos tenían que hacer unos pagos. Teníamos ahí un contrato de muchos proyectos que obviamente ya nos iban a llevar a cabo. Después de 1 año de estar ahí negociando y estar hablando con mucha gente de Disney, pude recuperar los derechos. Eso fue también una experiencia increíble. Pude recuperar los derechos, este otro estudio, hablé con todos, hablé con ninguno interesado. El tráfico ilegal de armas y pronto sobrepasará el tráfico de drogas. Porque solo se puede vender una bolsa de cocaína una vez. Pero un niño, de 5 a 10 veces al día. Los niños de Dios no están a la venta. En cuanto cierro los ojos, veo los rostros de esos niños. ¿Cuántos pedófilos has atrapado? 288. ¿Cuántos niños has encontrado? ¿Timoteo? Tú rescatas niños, ¿verdad? Quizá puedas ayudarme a encontrarla. Te lo prometo. Somos de Seguridad Nacional. Sabes que no es nuestro trabajo ir a rescatar niños hondureños en Colombia. Si no hacemos nada, será una pesadilla. Imagina entrar a su habitación ahora mismo y ver su cama vacía. ¿Qué haríamos? Renuncia a tu trabajo y rescata a esos niños.
Sonido de Libertad es una historia real, es tal cual cuenta Tim Ballard en la entrevista esta que les voy a dejar a continuación. Una de las principales cuestiones es actuar y sentir como los perpetuadores. Es decir, tenés que enfrentarlos cara a cara y hacerte pasar por uno de ellos. Y tiene que ser tan bien que tu vida va a depender de ello. Pero no solo eso, sino que gracias al grado de tu credibilidad te harán entrar al círculo, o mejor dicho, la red. Desde ahí, Tim Ballard intentará destruirlos. En esta parte de la entrevista, él cuenta cómo logra hacerse pasar por uno de ellos sin ser detectado. Sin duda un talento actoral impresionante, pero que por dentro da repulsión, ya que por más que sea una actuación, él tiene que ser como ellos por un instante. Acá les dejo esta parte de la nota que es increíble cómo lo cuenta Tim Ballard, el héroe real, y luego les voy a contar algo más. Estoy sentado cara a cara con estos tipos, sacarán un teléfono móvil y dirán, bueno, esto No, es lo que niños. tenemos. Tenemos niños de 4 años, de 10 años, estoy mirando las Tienes fotos que y actuar estoy como como, si quisieras. tengo que fingir como ella es horrible. Lo estoy haciendo, estoy sonriendo y mi estómago se está revolviendo. Quiero ir al otro lado del escritorio y destruir a este tipo. Pero si hago eso, nunca encontraremos a los niños. Es un juego mental que te aplastará si no te preparas constantemente. Vaya, ¿cómo manejas la energía y el lenguaje corporal cuando sabes que en tus entrañas estás en contra de esto, pero tienes que en tu mente engañar a esta persona? ¿Cómo se dejan engañar? ¿Cómo se domina la persuasión cuando estás en contra de esto? Es solo práctica y práctica. Primero te envían como operador secundario, te dedicas a observar y hacer un papel de alguien que está observando. Luego con el tiempo se llega a lo primario, que llegue al final y entonces es solo práctica. Es interesante, realmente no puedo responder a eso porque incluso los instructores, como he dicho, dirán no podemos señalar ¿Lo tienes o no lo hacer tienes? esto o tú. Vaya. ¿Alguna vez has sentido que al tener que entrar en la mentalidad de un pedófilo y de alguien que vende o compra niños podría engañar tu mente para convertirse en eso? ¿Alguna vez se te ha pasado por la cabeza que cómo mantienes tu mente poderosa y fuerte contra esos pensamientos? No, la respuesta es no, porque una vez que lo ves, un decente ni siquiera te agobiaría como lo que es. Porque Sí. ves lo que es, el tipo de explotación y los videos que hacen con los niños. Es tan Nunca serás horrible. capaz en tu mente. Sí. Es un golpe en el estómago y cada vez es peor. De ninguna manera. Cada vez es peor. Es decir, en todo caso te hace menos Interesado o interesado en curioso. cualquier tipo de sexo. Sí. Es decir, me estoy sincerando aquí, pero en medio de un caso llego a casa y estoy como... Necesitas estar solo para... Sí, ni siquiera puedo. Mi pobre esposa dice, ¿no me amas? Yo le digo, cariño, es que Vaya. ni siquiera puedo. Estás emocionalmente roto. Sí, te rompe, es decir, te rompe. Tienes que desintoxicarte, es horrible. Entonces, ¿cómo fue esa primera vez en Costa Rica para ti? Creo que has dicho que fue en Costa Rica, o quizás me lo esté inventando, pero ¿qué fue para ti esa Sí, primera uno vez? de los, tal vez el caso más interesante en el que trabajé, en el que esta fue la consecuencia que el gobierno de los Estados Unidos no esperaba, o yo no esperaba, es, me hago debatir y estoy muy metido con estos tipos, soy su amigo, ellos confían en mí, podríamos estar semanas, tal vez meses de conseguir a los niños, pero si no encuentro el nexo legal, la conexión con el gobierno de los Estados Unidos, vuelve a casa, me dicen, pero es como... Pero si vuelvo a casa, todo eso se va a pique. Y así, eso fue por lo que luché, Vaya. que me llevó muy lejos hasta el punto de decir, entonces renuncio. Fue un caso en Colombia y uno en Haití. Ambos lo estábamos haciendo al mismo tiempo. Fui más allá de lo que se debía ir. Llegué muy profundo y me dijeron, somos americanos, Tim, no podemos mantenerlo. Washington va a cerrar esto. No fue culpa de nadie, es solo que no hay jurisdicción. Así que a menos que haya estadounidenses haciéndolo, no puedes ir a alguien en Colombia. Si ellos están haciendo, no pueden hacer nada. Sí. Porque es solo de Estados Unidos. La única jurisdicción que tengo es en un tribunal de Estados Unidos. ¿Quién compra niños? Un niño o un agresor. Cualquiera de Que los es dos. Estados Unidos. Entiendo. En ese caso de Colombia habíamos dado con una mina de oro, no puedo llamarlo así, pero habíamos dado con la madre de los chicos malos. La película Sound of Freedom interpreta bien este papel y se puede notar cómo se relaciona con los perpetuadores, pero en su mirada está la expresión de que por más que él es uno de ellos con esa actuación, a simple vista, por dentro los quiere destruir. Por otro lado, también les cuento que, bueno, vivimos en tiempos distintos que cuando éramos niños nosotros.
Hoy en día todo pasa por las redes sociales o los videojuegos. Estos perpetuadores saben bien a dónde tienen que ir a pescar y uno de esos lugares son los videojuegos, los juegos en línea, juegos para niños, donde los padres ni son conscientes de los peligros que sus hijos enfrentan al estar horas metidos en un simple jueguito de computadora. Del otro lado hay cazadores de niños esperando dar el zarpazo y que alguna criatura inocente de Dios caiga en esa trampa. Tim Ballard Terminas No puede viajando, luego te metes en este mundo, en las redes, y ahora estás viajando para participar y se convierte Y tener en un sexo. delincuente de contacto, un delincuente de contacto. Tienes sexo. Tienen sexo, sí. Un delincuente de contacto. Un delincuente de contacto. Un delincuente de contacto. Sí. Así que, hombre, esto es un mundo nuevo. Sé que estoy trayendo oscuridad a este hermoso programa, No, lo está siento. bien. Creo que es importante educar a la gente sobre cómo vivir una vida mejor y cómo estar constantemente educando sobre todos estos diferentes desafíos. Tenemos que hacerlo porque el problema es que considerando el hecho de que somos los número 1 y somos el número 3 para los países de destino, significa que los pedófilos están aquí, nuestros niños están aquí, están entremezclados entre estos grupos. Los padres tienen que revisar las aplicaciones que sus hijos están usando. Hace unas semanas tuvimos a un tipo a 30 minutos de mi casa que jugaba con 2 niñas de 6 años en Indiana. 6 años. Este tipo tiene 42. ¿En Tweet o algo así? ¿O en algún...? Bueno, estas niñas estaban en Facebook. La mayoría de los juegos que hoy tienen la capacidad de... Puedes jugar con otras personas. En otras plataformas de En medios el otro sociales. lado de la Tierra es genial, es divertido, pero los padres no crecieron con esta tecnología. Creen que sus hijos juegan con la computadora, porque cuando yo era un niño era Atari. Sí. Están jugando con la computadora. Si no, va a tocar con otras Sí, personas los en padres directo. piensan, oh, ella está jugando con este lindo juego. Está bien, ella está jugando durante 6 meses con un pedófilo en Salt Lake City. Este tipo hizo que las niñas de 6 años se desnudaran y se tomaron fotos. No, ¿cómo? En serio. Solo las desensibilizó. Pueden leer, pueden hablar con ellos y son como, quítate la ropa, pon la cámara. No puede ser. Sí, y la oficina del fiscal general agarró al tipo. ¿De Pero verdad? esto está ocurriendo en masa, especialmente ahora. Nunca lo hemos visto así, porque los niños no están en la escuela. Los niños no van a la escuela y la gente Y está los en su casa pedófilos todo el están día. sin trabajo. Podemos graficar, rastrear sus charlas en la Darknet. Se están comunicando y siguen diciendo, es tiempo de cosecha, estos niños son puede ser, patos no en pueden fila. estar Sí, diciendo eso. lo están. ¿Cuántos...? Hasta 6 millones de informes adicionales del Centro Nacional de Niños Desaparecidos y Explotados en la misma época del año pasado. Ni siquiera sabremos las ramificaciones. Pasarán años antes de que algunas de estas víctimas salgan a la luz. Las líneas están fuera del agua ahora Oh, mismo. Dios mío. Damos por sentada la infraestructura de las escuelas, los programas extraescolares y deportivos, la seguridad que ofrece a nuestros hijos frente a estos depredadores en línea, porque ahí es donde están en Así que línea. es más fácil pescar Oh, ahora. sí, porque la madre y el padre están preocupados por sus trabajos, los alimentos. A los niños se les dice, toma el teléfono o la laptop. Sí. Quédate aquí, juega, haz tu tarea, tenemos que ir. Es casi menos seguro estar en una tableta que en un programa extraescolar. 100% menos seguro para estar en casa. Excelente todo lo que contó Tim Ballard, lo cual se refleja en la película de Verástegui, Sonido de Libertad.